Паттӑрлӑх ҫинчен каласа паракан курав уҫасшӑн эпир, мӗншӗн тесен ӗҫне нумай тунӑ, мероприятисем республикӑра нумай пыраҫҫӗ, ҫав шутра пирӗн курав та пулать. Курав пирӗн икӗ меллӗ пулать. Эпир ӑна пӗрне хамӑр музейра уҫатпӑр, теприне вара пирӗн республикӑна республикӑра хуласенче, районсенче кайма хӑйне евӗрлӗ куҫса ҫӳрекен курав та тӑвасшӑн. Ку куҫса ҫӳрекен курав ӗнтӗ вӑл тӗп куравӗ ҫинчи материалсемпе усӑ курса тунӑ курав пулнӑ. Чи малтан Сӑр тӑрӑхӗнчи хӳтӗлеве мӗнле хатӗрленӗ, мӗнле тунӑ, мӗнле этапсемпе тунӑ ҫинчен каласа парать. Унсӑр пуҫне ку хӳтӗлевсем пирӗн ҫӗршывӑн историйӗнче, вӑрҫӑ аслӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи, аслӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи истори япали хушшинче мӗнле вырӑн йышӑнни ҫинчен каласа парасшӑн эпир ку куравра. Унтан ҫак хӳтӗлевсене тунӑ ҫынсен асаилӳсем, вӗсен мӗн тӑхӑннӑ, унтан пурте пӗлетӗр, унӑн хӑйне хӑйӗн ялавӗ пулнӑ, ҫав ялавне те пирӗн куравра кӑтартасшӑн эпир. Тата ӑнланма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе ҫак окопсен хӑйне евӗрлӗ, мӗнле каламалла ӗнтӗ ӑна, окопсене те туса кӑтартасшӑн. Ҫӳллӗшӗ, сарлакӑшӗ хӑй мӗнле тунӑ, ҫавӑн пекех пулаҫҫӗ вӗсем.